Oke guys, jumpa lagi di channel saya ini Ozi Bang. Oke, di sini terlihat musuh yang berturunan. Dia mau naik ke sana rupanya, tapi kita kesini dulu ambil senjata. Nanti kita bantai. Mantap dapat senjata ini. Di sini terlihat musuh, dia sedang bersembunyi di sini, kita tipu dia. Maaf guys ya, batuk soalnya ini semalaman buat konten tidak dapat nih. Ya ini dia sekarang maju, kita tinju dia mati ya. Tidak ada aliansi tipu dayaku lah tuh. Maaf guys.